Shalom Karbi Anglong arat aphan same. Lasi neli atumi alom news langbomlo. Manghudet hangyang an neli manghudetlo. Athe Karbi Anglong ta lapu-an aphai kebatji abang 22 an lake pura positive lo aphai kebat. Neli manghudet hangyang. Labangso keso lake itum phere meme hangyang. Athe labangso keso ke pini arni same a-vaccine sitame longlelang. Ko-an aningkan pen ri-et sitame pini arni same a-vaccine longlelang. Lasi rat atum, ilitum awareness abang kenangsot la. Ilitum, non ilitum thekponlonglo je, komat atumsi aphai ke-ongnailo ma pulo tangte, riso ejang atum arta kangduk atumsi labangso keso aphai nangbatnailo. Ilitum langdam-e bang 100 angbong pen bang 22 lake lamso kalilo rat atum. Lalo pulo tangte ilitum Karbi Anglong eplang nangsi test laplo pulo tangte, ko-an niam huluk dak aphai nangkebatji. Itum phere meme hangyang. Lasi labangso keso ke, keso kelongcheng ke ilitum non asonpo, HIV. A-full form ke pilo ma pulo tangte lake Human Immunodeficiency Virus. Human Immunodeficiency Virus. Labangso keso ke lake ilitum commonly itum kachinipon abang ke lahenlo je multiple partners pu. Dei, mate kachingki apinso ke-ong aret, ma arloso ke-ong ret pen apotsi labangso keso kelong ret pu. Same labangso alam kali, la kali. Hala ta isonlo, ahokpet ke hala tame isonlo. Sitame non malom riso ejang atum along ke-ong aret abang ke la kali, drug abuse pen ajoksi labangso keso ong aret pusi ilitum longpon. Pi apot ma pulo tangte riso ejang atum injection. Dei, labangso keso ke koson pensi kelonglo ma pulo tangte lake blood transfusion pen, koson pupo, avi kache-transfer pen ajok dei. Labangso pen ajoksi labangso keso ke longbom. Lasi itum non riso ejang atum pilo ma pulo tangte syringe, dei, biji injection, drugs enpo, ari along chipumpo. Labangso avi pensi ako hala anut kaprek abang same so injection pensi chipidunpo. Labangso pen ajok anut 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 labangso akeso chi-unlo. Lasi ilitum langdam-e ladet de, labangso abangphu abang, la drugs kecho mate drugs biji kachipi abangphu abang, la biji chipiponpo, ladet pen anut kaprek aphan pipo, hala abang unpo, hala anchot ta kalilang, labangso keso ke a-risk thepik, pi apot ma pulo tangte, la chukangtip akulat along same damji, chuchingtip damji, hadak chuchingtip dam pen, blade kachiki ahut jongsi ki-ak lapen labangso blade anut kaprek aphan same kiponlo pulo tangte, hala chochepin, drugs chochepin abangphu aphan same unponlok athe. Lalo pulo tangte itum phere memelo, athe chu ke anuttin same chingtip. Lapen ke koson koson pen lone itum chipu thekthe, dei, koson pen lo chi-unlok pone. Lasi laso keso abang ilitum kachepajok abang kenangsot athe lake dawai avelang. Kechengsi ke asymptomatic, asymptomatic athek, a-symptom si itum klangkledet athek. Pejo pejo pen mo AIDS anang manlo pulo tangte, hala abang ke klangtanpo. Pi apot ma pulo tangte AIDS abang ke acquired immunodeficiency, dei, acquired immunodeficiency syndrome pusi pulo hala abang ke, hala abang ke ka-danger nei abanglo. Kechengko ke HIV pupo, kimo aphi lo pulo tangte, AIDS hala abang ke kaphere meme nei ang ang anlo. Lasi labangso keso kelong atum ke life expectancy ko-an ma pulo tangte achethe ko-ansi dinglo ma pulo tangte kechengsi ke alangtum jongsi dawai pen ne-en epin pulo tangte ningkan 5, ningkan 5. Jongsi alangtum jongsi dawai pen ne-en lapen treatment koribom pulo tangte ningkan 10 to 15 laso angbong si alanglitum life expectancy mate achethe ke lifespan ke dolo. Lasi lalo pulo tangte lasi non malom riso ejang atum pi apotsi chidap retlo retlo ma pulo tangte lasi tame isi lo, phere memelo. Athe pi apot ma pulo tangte chipu thekthe. Dei, life expectancy si 15 years anvet. Lasi jongsi nangli jongsi kelong jongsi ningkan 15 arta ahut pulo tangte nangli ningkan 30 arta along abang ke chevoijui ta thekpo. Lasi labangso keso ke konatsi ka-effect lo ma pulo tangte lake itum immune system alongsi ilitum aphan effect po. Dei, immune system alongsi ilitum aphan attack po. Ilitum class 10 along same, books along same itum longponlo, science along. Lapen ke a-exam same itum pilonglo. Dei, itum aphan konatsi labangso keso nangke-attack ma pulo tangte, ilitum therak athai ave, athe itum class 10 akitap along ma same tok ang, hadak si angton aphan amat itum aphan ethan japlo. Sitame itum abang ke kroi thekthe. Dei, kroi thekthe, phere thekthe pen ajoksi pini arni same drug abuse abang en-unbom. Lalo. Drug abang ke use unbom. Lahenlo. Lasi halaso keso ke konatsi nangke-attack lo ma pulote immune system alongsi nang-attack po. Immune system pulo tangte ilitum a-ok arlo dei, bimar hajar mate akaprek kaprek akeso pen kachedanji ajakong dei itum a-ok arlo do. Halabangso ahormu si itum aphan nangpavebomji, nangpavikbomji. Lalo pulo tangte mo arnisi ke itum immune system abang ke komlutpo, nangpavikdetpo. Labangso aphi lo pulo tangte itum singjam lelong ma ajat akeso lelong sitame itum kemeji chance avelo. Labangso itum lapen la kelongvek abemar pen vek kalidet ta thekji kithi, akaprek akeso pen ta thek. Sitame itum immune system jongsi avedetlo pulo tangte itum ke asap sovet malaria akeso pen sitame itum ke thi ponlotpo. Athe pi pon ma pulo tangte itum a-ok arlo ke halabangso bemar api si la itum immune system bemar api aphan kachedanji ajakong aphan ke chodam laplo, lapusi itum akaprek abemar ke itum a-ok along pen chedan thekthedetpo, ajakong avedetpo lalo. Lapen ke labangso keso ke itum langdamme, itum avi along itum aphan labangso ke test ke konat si nanglang lang ma itum CD4, dei, CD4 counts ke normal ke lake 500 pen chengbangpo 1500 angbong. Jongsi itum CD4 jongsi 500 pen akekomlo pulo tangte 200, 300 along si dokoklo pulo tangte itum risk pik hangyanglo lake. Athe itum labangso keso tanpik hangyanglo. Itum lake kithi yang ang asonlo itum along. Lasi itum awareness abang ke pipik nai, kathera kaphere pu alam kali, itum rong ajo ajo riso ejang atum aphan bisi koi ke. Athe pi pon ma pulo tangte drugs ke-en nai ke non ove kimi atum. Labangso pen ajoksi non itum tove het sami news along, tumi along het sami news along klang ponlo je aphai nangkebat. Lake drug abuse pen ajok. Lapen drugs kechoche atum sami kelongdunji a-chance thepik thepik, pi pon ma pulo tangte itum laso amonit ke lake drugs chopik ma choche pu itum aphan nangchethan laple. Dei, itum kachingki animso ariso ma ko majok setame itum aphan nangthan dakde lapen ke itum chugante atum sami lake drugs chopik amonit pon lahan ingtipte pu pupe. Arjum athe tangka si nang. Lasi labangso pen ajok ilitum ok mesen abang setame longdun lok ta thek. Lasi itum kachere abang kenangsot lapen la drugs ke-use abang ilitum ington melo. Syringe ke-use abang ilitum ington melo. Kali pulo tangte ilitum Karbi Anglong virdetpo. Bang kengsang aso atum ke pavirdet nang pusi lahai a-drugs, lapen ke ason ason rakiar hormu an setame nang supply bomlo, van chonghu bomlo, itum aphan nangjor bomlo. Lasi ilitum abang ke lahai abang, lahai ahin ke lutdun nangnelo lapen virdun nangnelo. Neli keningje pading nangmo-elo, nangtum langtha, report langtha lapen news langtha. Lapen labangso keso ke lake itum chini mek melo, dawai ave lapen ke vaccine ta ave. Lahenlo neli kethan damji abang pading-o-elo, la-an avelo, kardom.